Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскомы котьку сямен валтӥсез бордысен. Туж трос воштӥськонъёс витё Россиын улӥсьёсты матысь аръёсы. Туннэ кунлэн азьмуртэз Федерал Собранилы вазиськиз. Шаерысь уж бергатӥсьёс тодматскизы «Бизнес-акселератор» ӵектосэн. Та проектэз 2019-тӥ ар понна Удмуртилэн валтӥсь ӵектосэз шуыса пусъё. Удмурт кылъя но литературая тодон-валанъёссэс эскеризы 152 пиналъёс. Олимпиада Ижкарысь Кузебай Герд нимо гимназиын ортчиз. Ижкарын «Маршрутами Удмуртии» нимо туризмъя ӵектос ужа. Со улсын тодмо адямиос шаермылэн тунсыко интыосыз сярысь верало. Туннэ кунлэн азьмуртэз Федерал Собранилы вазиськиз. Огъя вераса, посланиез ужан радлыкен лыдъяны луэ. Тодыны, кыӵе воштӥськонъёс витё Россиын улӥсьёсты матысь аръёсы. Соос таяз радэ туж трос. Кунлэн азьмуртэз Федерал Собранилы туэ 25-тӥзэ вазиське. Президентэз Москваын кылзӥсьёс пӧлын Удмуртилэн тӧроез но. Нош элькунын кун азьмуртэз кылзӥзы Кун Кенешын. Отын вал депутатъёс, предприятиослэн кивалтӥсьёссы, уж бергатӥсьёс, дышетӥсьёс, эмчиос, лулчеберет удысын тыршисьёс. Котькудӥз аслыз кулэ луись иворез кылӥз, но вераськонзыя азьмурт кутскиз семья бордысен. Вы знаете, что у нас уже предусмотрены выплаты на первых и вторых детей в возрасте до 1,5 лет. В среднем по стране это более 11 тысяч рублей на ребёнка в месяц. Сейчас такие выплаты получают семьи, чьи доходы не превышают полутора прожиточных минимумов на человека. Предлагаю с 1 января 2020 года поднять планку до двух прожиточных минимумов на членов семьи. Верамын вал трос пумо юрттэтъёс сярысь. Со музъемлы но ваньбурлы вытъя капчиятонъёс, 6 процентъем ипотека. Нош куинетӥ нылпи вордӥсьёслэсь кредитсылэсь 450 сюрссэ кун бюджет ворсалоз. Мукетыз бадӟым ужпум — тазалыкез утён. 2021-тӥ арозь вань нылпи эмъяськонниос шырыт поликлиника амалъя ужаны кулэ луозы. Гуртъёсы мынӥсь вань эмчиос арлыдзэс чаклатэк басьтозы коньдонэн юрттэт: 1 миллион манет врачъёс, 500 сюрс манет фельдшеръёс. Таӵе ик программа ужаны кутскоз дышетӥсьёс понна но. Трос мукет воштӥськонъёс сярысь но туннэ вераськон мынӥз. Вазиськон котыр ласянь асьме улонмы сярысь вал, пусйизы сое кылзӥсьёс. Если ӵошатоно ке азьло вераськиз, кылем аръёсы, шуом, со трос аръёс ӵоже ини пуктэс, шуом, асьме азьын ужпум, мар бордын ужаны кулэ. Таиз пырак, ну, кызьы шуод, асьме улонмылы сӥземын вал. Тодэ со калыклэсь мылкыдзэ, тодэ калыклэсь кулэлыкзэ, со тодэ. Соин ик мыным соиз туж кельшиз. Светлана Пикулева, Марина Баль, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарысь Ленин ёросысь выль эмъяськонние кулэяськисьёс южтолэзь пумын вазиськыны быгатозы. Вераны кулэ, юртэз 2012-тӥ арын лэсьтыны кутскизы. Бӧрысь кема дыр ӵоже ужъёс ӧз нуиське. Нош табере лэсьтӥськон быдэстэмын, кылемын на ужкагазъёсын уж гинэ. Эмъяськонниысь валтӥсь врач шумпотэмзэ уг ваты. Больница мукетъёсыныз ӵошатыса устоосыз пӧлысь устоез луэ. Татын котькытын видеокамераос, омырез чылкытатӥсь тӥрлык. Юртысь температураез эмчиос асьсэ куронъёссыя тупатыны быгатозы. Но эмъяськыны лыктэм адямиос, валамон, мукетсэ дунъялозы. Вераны кулэ, та больница борды 35 сюрс мурт юнматэмын. Азьвыл соослы эмэскеронъёс ортчыны пӧртэм поликлиникаосы ветлоно вал ке, табере ваньмыз одӥг липет улын луоз. Нош со рентген но, флюорографи кабинетъёс но, лаборатори но, диагностикая пӧртэм эмтӥрлык но. Та вакыт лицензи басьтон ужъёс мыно на. Поликлиникаез усьтон 22-тӥ южтолэзе чакламын. Нош эмъяськоннилы кулэяськисьёс та вакыт тросгес но тросгес луо. Кылем арняе 20 сюрс пала шаерын улӥсьёс ОРВИен черлазы. Роспотребнадзорлэн ивортэмезъя, тужгес но секыт югдур Каракулино, Эгра, Дэбес, Юкаменск, Глаз, Камбарка ёросъёсын но Сарапул, Воткинск но Можга каръёсын. Лаборатория эскеронъёс бере 146 учыр грипп шараямын. Шаерысь уж бергатӥсьёс тодматскизы «Бизнес-акселератор» ӵектосэн. Та проектэз 2019-тӥ ар понна Удмуртилэн валтӥсь ӵектосэз шуо. Уж бергатӥсьёсты оскыто: дышетскон пыр потэмъёс табышсэс кык поллы йылэтозы. Озьы ик соослы юрттозы Удмуртилэсь палэнысь рынокъёсы но потыны. Ӵектосэн тодматскыны 800 пала уж бергатӥсьёс вуизы. Дышетсконын куинеръёс чакламын: бизнес-акселератор, экспорт но гурт возёс. Котькудаз ньыль толэзь ӵоже тодон-валан люкалозы. Нырысетӥез ӵектос ужаны кутскоз 1-тӥ южтолэзе. Уж бергатӥсьёсты дышетозы тодмо бизнес-тренеръёс. Воштӥськонъёс шӧдскымон луыны кулэ. Объём несырьевого экспорта удмуртских предприятий чуть больше 380 миллионов долларов. Для того самого рывка, о котором мы говорим, и для той экономики, к которой мы стремимся, это очень мало. 270 компаний малого бизнеса и 34 компании средние и крупные занимаются экспортом. Всё то, что сегодня будет происходить, все акселераторы, которые мы запускаем, они преследуют конкретную цель, как минимум удвоение. Нош 2020-тӥ арысен Россиысь вань улосъёсын ас кожазы ужасьёс понна выт юнматэмын луыны быгатоз. Россиысь коньдон ужпумъёсъя министр Антон Силуанов ведомствоослы ӵектосъёс дасяны куриз, доклад гужемлы вуыны кулэ. Тодады вайтом, налогъёсъя эксперимент ортчытон сярысь кат улэ Владимир Путин кылем арын гожтӥськиз. Москваын, Москва но Калуга улосъёсын но Татарстанын ас кожазы ужасьёс коньдон поттэмзы понна выт тырыны кулэ. Огшоры адямиос понна солэн быдӟалаез 4 процент, ужбергатӥсьёс но юридик огазеяськонъёс понна 6 процент. «Волна» карсьӧр лагерь кивалтӥсья суд пуктэт кутӥз. Тодады вайтом, элькун прокуратура нылпиослы шутэтскон радъям воргоронэз янгыше уськытӥз эпидем но санитар куронъёсты чакламтэен. Лагерь ужаны кутскиз мийым 2-тӥ пӧсьтолэзе. Сиськонниын ужазы эмэскеронъёсты ортчымтэ адямиос. Пӧлазы вал норовирусэн висисьёс но. Соослэсь висён паласькиз лагерын шутэтскись пиналъёслы. 12 адями эмъяськонние вуттэмын вал. Лагерь кивалтӥсь сое янгыше уськытэмен мугъёсын соглаш ӧз луы. Судлэн пуктэмезъя, со 320 час одно ик быдэстоно ужъёсы пыриськоно но тазалыксылы урон ваем пиналъёсъя искъёсъя кыл кутоно луоз. Но вераны кулэ, судлэн пуктэтэз улонэ уг пыӵа на, воргорон вылӥ судэ вазиськыны быгатэ. Туннэ удмурт кылъя но литературая тодон-валанъёссэс эскеризы элькунысь но бускель улосъёсысь 152 пиналъёс. Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын олимпиада ортчиз. Кыӵе юанъёс шугъяськыто нош ма капчиен сётӥське дышетскисьёслы, милям адӟытонамы. Оскисько, ваньды ужъёстэс рос-прос лэсьтоды, эн кышкалэ юан шуг ке. Нош юанъёс капчиесь ӧвӧл. Удмурт кылъя но литературая олимпиадаез дасяло педагогика но филология наукаосъя кандидатъёс, тодосчиос, доцентъёс. Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын ортчем олимпиадаын 152 пиналъёс удмурт кылъя но литературая тодон-валанъёссэс эскеризы. Пыриськизы Удмуртиысь вань ёросъёсысь но бускель улосъёсысь дышетскисьёс. Жаляса верано, Глазов ёросын умой-умой удмурт кылэз ум вагаське, мар-а шуод, ум дышетӥське, ӟеч-а, бур-а программая ке но, тани республиканской олимпиадае потыны быгатӥськом. Соиз туж мыным потэ, пиналъёсмы золэсь. Олимпиадае пыриськисьёс кыклы люкемын: удмуртэз анай кылэз сямен тодӥсьёс но дышетӥсьёс, но кунгожсьӧр кыл амалъя тодон-валан люкасьёс. Соослы нимаз юанъёс дасямын. Удмурт кылэз ляб тодӥсьёслы, валамон, капчи, нош кин рос-прос дышетэ но вераське удмурт кылын, соос понна юанъёс но, дасям ужъёс но секытэсьгес. Уго удмурт кылэз ӟеч тодӥсьёслы сочинение но гожтоно на. Ас малпанъёстэ герӟаса, умой, вольыт, чебер удмурт кылын текст кылдытон, со туж секыт сётӥське берло дыре, малы ке шуоно, ми адӟиськомы, туж трос таӵе ужъёсын пумисько ини ӟуч моделья лэсьтэм предложениос, шуом, яке веран радзэ нылпи куд-ог дыръя ыштэ выльысен, нош ик берыктӥське нырысетӥ малпан вылаз. Юанъёс удмурт литературалэн историезъя сётӥсько, собере литературалэн теориезъя. Со сяна ми сётӥськомы уж кыӵе ке кылбурез сэртыны-пертчыны, анализировать карыны. Но сётӥське эшшо творческой уж. Таӵе тетрадьёсмес асьмеос басьтӥськомы, ватӥськомы. Олимпиадаын чурыт куронъёс. Глаз ёросысь Ключи шоръёзо школаысь Алёна Баженова туэ школаез йылпумъялоз. Малпанэз Удмурт кун университетысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институтын дышетскыны. Мон куинетӥ ар ветлӥсько ни олимпиадае. Дасяськисько мон, лэсьтӥсько ужъёс, кыӵе луо олимпиадаын, и текстъёсты лыдӟисько. Пиналъёс олимпиадаын ас кужымзэс эскерем сяна, вылӥ дышетсконниын капчиятонъёс басьто. Вормисьёслы УдГУысь удмурт кылосбуръя, финно-угроведенияя но журналистика институтэ пырыкузы ватсаса 10 балл чакламын. Соослэн нимъёссы арня пумын шараяськозы. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Италмас» нимо мультфильм кылдытӥзы нылпиос но анай-атайёс. Уж мынӥз Балезиноысь «Чебурашка» нылпи садын. Нош кичӧлтӥсьсы луиз нылпи садысь визьнодась Марина Поздеева. Мультфильм Михаил Петровлэн «Италмас» легендаез ялӥсьтэмын. Анай-атайёс но нылпиоссылы мунёосты, юртъёсты, котыр инкуазез лэсьтыны юрттӥзы. Асьсэос ик визьнодасьёсын ӵош куаразэ но гожтӥзы. Уж мынӥз нылпи садын ИКТ амалъёсты кутон улсын. Ожгар но промышленной туризмъя ӵектосэн тодматскыны луоз ни южтолэзе. Маршрутлэн нимыз «Удмуртия заводит». Элькунлэн тӧроезлэн валэктэмезъя, со завод кылысь берыктэмын. Та вакыт вераськонъёс мыно, кыӵе предприятиос отчы пырозы. Со быгатоз луыны Ижкарысь автозавод, Ижсталь, Калашников концерн. Александр Бречаловлэн верамезъя, ӵектосэн тодматскон Россия площадкаын 9-тӥ, 11-тӥ южтолэзе чакламын. Элькун тӧро пусйиз, та дырлы туризм ӧрлэн та люкетэзъя нокыӵе улос уг ужа на, Удмуртия нырысетӥез луоз. Нош «Маршрутами Удмуртии» нимо туризмъя ӵектос ужа ини. Шаерысьтымы режиссёръёс, шаертодосчиос, дизайнеръёс, суредасьёс, гожъяськисьёс, оглом шуыны луо, Удмуртиез котыръяны яратӥсьёс шаермы сярысь верало. Ижкарысь тунсыко адямиосын пумиськонъёс радъясько Ижкарысь Некрасов нимо лыдӟиськонниын. Берлояз ӧтемын вал историк, кылбурчи но кырӟась Богдан Анфиногенов. Кабачи — это на самом деле такой нагрудник. Если у южных женщин маниста, то у северных это такой нагрудник. Тут плохо видно, то есть это нагрудник с орнаментом квадратик. Богдан Анфиногенов тодматэ арт-экспедиция ӵектосэ пыриськеменыз. 2014-тӥ арын «Шунды» огазеяськонысь егитъёсын ӵош со Удмуртилэн пӧртэм сэрегъёсаз вуылӥз. Кузь сюрессы кыстӥськиз арня, Кезысен Алнашозь. Татын вал концертъёс, кыӵе ке мастер-классъёс. Мон именно фольклор бичасько вал, то есть пичи гуртъёсысь, удмурт гуртъёсысь. И, то есть, собере со мынэсьтым улонме, можно шуыны, воштӥз кызьы ке, и творческой кыӵе ке но мылкыд, вдохновение мыным сётӥз. И та дырозь но, то есть мон шуныт, мынам шуныт тодэ ваёнъёсы кылизы вот со именно. Удмуртиын но вань тунсыко но паймымон интыос. Отчы вуылэмзы сярысь но кызьы воштӥськиз дунне шоры учконзы, ваньмыныз тодмато «Маршрутами Удмуртии» нимо клубе ӧтем куноос. Ар ӵоже Некрасов нимо лыдӟиськонниын 17 пумиськон ортчытэмын. Режиссёръёс, шаерчиос, суредасьёс но дизайнеръёс, одӥг кылын, элькунэз яратӥсь муртъёс. Школаысь нылпиосын ӵош татчы ветлӥськом дырысь дыре туж тунсыко адямиосты кылзыны. Куке ми татчы лыктӥськом, соос милемлы верало, и милям но мылкыдмы ӝутске удмурт шаермес умойгес тодыны. Вуоно пумиськонзы ортчоз южтолэзе, нош гужем ини, ӵектосэз радъясьёслэн верамзыя, пумиськонъёс Удмуртилэн пӧртэм ёросъёсаз радъяськозы. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Люлли микрорайонозь ватсаса автобус ветлоз. Таӵе куронэн вазиськизы асьсэос татын улӥсьёс, веразы Ижкар администрациын. Вераны кулэ, талэсь азьло улӥсьёслэн куремзыя будэтэмын вал 40-тӥ маршрутъя ветлӥсь автобусъёслэн лыдзы. Люллиозь ватсаса кык рейс чакламын ужан нуналъёсы, куинь рейс кӧснуналэ но арняе. Таӵе радлыкен автобусъёс ужалозы южтолэзе. ИПОПАТ котькуд нуналэ мынӥсь-ветлӥсьёслэсь лыдзэс чаклалоз. Бӧрысь ватсаса автобус рейсъёслэн кулэлыксы сярысь йылпумъян лэсьтозы. Нош тудвуос туэ 20-тӥ, 25-тӥ оштолэзе возьмало. Со сярысь ивортӥз Россиысь МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениеныз кивалтӥсьлэн воштӥсез Евгений Шутов. Нырысь чакламъя, элькунамы тудву кошкон вакыт азьвыл аръёсы кадь вуоз. Пичи шуръёс оштолэзь кутсконысен усьтӥськыны быгатозы ини. Шутовлэн верамезъя, зэмлыкогес чакланъёс южтолэзь пумын тодмо луозы. Шуръёс котырысь югдурез 11 стационарной но огдырлы чаклам вить гидропостъёс чаклало. Нош туннэлы ваньмыз. Иворъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.